Baibal biathiang kan van rel colh lai i Thawngṭha bia Johan a ngan pahra a hme pahlei le pakul le pasarih ka te kha ka van rel lai. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Pa nih a ka hngalh i keimah zong nih Pa ka hngalh ve bantukin ka tuu kha ka hngalh hna i annih nih an ka hngalh ve. Cun an ca i ka lu hloh kha ka sian. Ka tuu nih cun ka aw kha an hngalh. Annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Mah khakha ni thaizing ah theih dingin timhtuahnak ka ngeihmi thawngṭha bia chungin rel ka duhmi a si. Paul cakuat chungin rel kaa tim nain ni thaizing ah nubu nih i an rel cangmi le kan church chairman pa nih i a rel cangmi kha a si i ka rel ti lai lo i thawngṭha ka chim pah tu ah khan telh khawh ka van i zuam te lai. Hi ni thaizing hi a sunglawi taktakmi ni a si. Not only double but also triple bakin a let hnih lawng si lo a let thum bakin Zuakho peng kan i lawmh ni a si timi te kha hmasa bik ah von chimtak ka duh. Zeitintiah Zokhua peng Khrihfabu a dirnak hi atu hi kum hnih te lawng a si rih. Cu chungah nan nunnak kan nunnak chungah thil a von ar thlengmi tete hi kan van zoh tikah zeitluk in dah Pathian nih Zokhua peng hi a kan dawt ti kha a fiang tein kan hmuh. Zokhua peng Khrihfabu kan von dirh hnu in thluachuah pakhat hnu pakhat in a ra i zawtfahnak a tuarmi hna nih zawtfahnak chungin damnak an hmuh ṭhan. Hallelujah! Cun umnak tete zong kan herh ko tiah nan timi kha Pathian nih a theih i nizan ti ni ah cun inn nan cawk i inn tawh a lami tete zong kha nan vong um diahmah. Hakha ka van hmuh tikah cun Pathian kan cung i a ṭhatnak hi chim cawk lo a si. Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Zokhua peng Khrihfabu ti kan dirh hlan ah khan Zokhua peng community tiin kan rak dirh i cu lio hmanh ah cun kha umphi kheng kan herh hi umphi kheng kan cawk lai tiah upa hna nih an ti tikah a ra manmi paohpaoh nan van ra zueh duahmah i umphi kheng te pahnih pathum te cawk zong ah cun pali panga a ra manmi paoh nih nan van ra zueh ah ka ka cu zohthla zohthla awk taktak nan si. Ka min hmai a puam makhate khan ka min hmai a puam rei. Cun Zokhua peng kan fa kan nau hna chungin Malaysia in siseh India ram in siseh a rak pha tharmi um lai hna kan don lai hna ti zongah pen ka zong nan ngei lo motor ka zong zapi ar tlum khomi zong nan ngei lo na bu te khan a ra mi vialte airport ah nan va kal le len pian kuan ah khan nan va don hna. Tha tluk rualrem i hmunkhat te i lungkhat te i rianṭuan a va ra dawh ning le a va thlum ning kha kamah pumpak ka kal lo nain Facebook tete ah nan thlahmi ka hmuh tikah le nan rianṭuannak le pakhat le pakhat nan rak auhnak thawi ka hmuh tikah khan ah hihi cu Pathian a lung an ton ko lai i Pathian thluachuah an co ko lai ti te kha ka lung chung tein lawmhnak a tampi ka rak ngeih. Ni thaizing ah kum hnih faite kan si i kum hnih faite kan si chungah hin member zong 118 kan si cang. Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Pathian cu a kan zoh sawh bal lai lo. Pathian cu kan hmai ah a kal zungzal lai, a kan hruai zungzaltu a si lai. Pathian cu kan thangṭhat zungzalmi Pathian a si ko lai. Hi kanmah te zong hi pakhat le pakhat rem hniahmah tein kan nun i pakhat le pakhat kan si khawh tawk tein kan ra dopcawi a si ahcun cu chungah cun Pathian thlarau a leng lai i Pathian thluachuah kan hmuh hrimhrim ko lai ti kha von chim tak ka duhmi a si. Ni thaizing ah Khrihfabu department tete in upat peknak nan van ka tuah i pangpar tete nan kan pek tikah cun ka lung zong a leng. Mah hi pangpar nan kan pekmi tete hi Pathian nih co ko seh. Ar lawh ning hi ti awk ṭha lo. Zong sungkhala bak a si mah hi hi. Hi mah hi te he hin pup kho zongah hmaan kan ra thlak lai. A duhmi vialte hmaan kan ra thlak rih lai. Zeicahdah tiah minung kan caan chim kho a si lo i zeitik tiang dah kan nun lai zong kan hngah lo i mah cu caah cun kan pa cu a nung rih ko lai tiah nan ti lio thaituan zongah phawk tiah ka can thi tak hna cun ee nizan ah khan hmaan kar thlak pi lo kha tiah nan ti sueng ha hi pup kho zong in hmaan kan thlak rih lai. Hi department tete in hiti te hin upat peknak nan van kan tuah tikah hin nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngeih ti kha van chim ka duh. Cun talent nan ngeihmi tete hihi Pathian ka thangṭhat ai ainak cu hika ah hin Pakung le a chungkhar hna hi Pathian nih thluachuah a kan pekmi Zokhua peng thluachuah hrimhrim an si tiah ka ti zungzalmi an si. Hi hi talents an ngeihmi tete hi atu lawng si lo a hlanpi khan hi talents an ngeihmi tete hi Zokhua peng chungah hla an phuah, hla an sak, ngakchia zong an hong ṭhang hna i an chungkhar in hla hna an von sak hmuh tikah cun ah Pathian a ṭhat ning hi Pathian a ṭhat ning. Ni thaizing ah Bawi Bik nih hla a phuahmi tete nan, nan remmi tete kha ka theih tikah Pathian a ṭhat ning hi ka ti. Hihi kanmah upatnak nan kan pek bangin Pathian aa lawm i Pathian hrimhrim nih co seh ti kha I give credit to God. Pathian sinah ka pekmi a si. Pehzulh tein Pathian nih in hmang ko hna seh. Department tete in pangpar zong nan kan pek, hi puan dawhdawh hna nan von kan ei. Tangka hna laksawng nan kan pek, cu lawng si lo. Pumpak in chungkhar in laksawng a kan pemi tete zong nan van um tikah nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te kha van chim ka duh i mah hihi dawtlak lo nan pastor te nan kan dawtmi hi Pathian nih co seh law Pathian tu nih thluachuah a let zan can pe ko hna seh timi te kha biatlang vau ah van chim tak ka duhmi a si. Ni thaizing cu pastor te upatnak pek ni tiah VZBC kum hram thawk te i meeting hna kan rak tuah i kum khat chungah zei kha ti dah kan cawlcangh ning a si lai timi ruahnak kan rak ra cheuh lio zongah khan kha calendar kan suai tikah kum khat ca pumpuluk ah hiti hin kan um ṭhut ning siseh, hiti hin Pathian kan biak ning cang siseh ti kan rak suai ni kan rak suai lio te ah khan pastor upat peknak ni timi zong hi um seh tiah kan rak chimmi a um i pastor upat pek thla timi hi October thla a si. Cucaah cun October thla chungah hin tuah si ko seh tiah rak ti si. Nihin ni hi pastor upat pek ni si seh tiah kum hram thok te khan upa hna nih i rak khiahmi ni cu atu kan phakmi hi a si. I mah lio zongah cun aw ni kum te khan ka rak chim cangmi cu zeidah a si tiah miphun kan si tikah miphun cu ram zong an ngei, holh le ca zong an ngei, nunphun, nunphung zong an ngei. Cun ram zong an ngei. Kha vialte kha Laimi nih kan tlinh hlo lem cang caah tiah Zokhua peng zong nih hin miphun sunlawih i Pathian sinah lawmh chim ni ti zong hi kan tuah ah a ṭha ko lo si. Community nih cun cultural night an ti i mah kha tikah nunphung hmuhsaknak le nunphung piahnak hna kha an tuah tawn. Kannih Khrihfabu cu si loin miphun le holh le ca le nunphung a kan serpiaktu hi kan Pathian a si caah Pathian thangṭhat u sih tiin Pathian sinah lawmhchim ni Lai nunphung Lai nunphung le holh le ca le ram kong ah Pathian thangṭhat ni ti hi kan ngeih ah a ṭha ko lo maw ti zong kha ka rak chim bal. A dang Khrihfabu sin zong ah mahete cu a ṭha ko tiah ka rak chim bal nain nihin ni tiang cuti ngaingai i Pathian thangṭhat i a tuahmi hi ka hmu tuk rih hna lo. America ah khin ICBC nih khin an tuah an tuahnak zong a sau rih lo, kum hnih thum hmanh si rih lo mah kha. Kha bantuk zong kha Zokhua peng cu nan lungchung te um seh law makhawi zong makhawi te zong kha tuah kho ra zuam u. Aw cun Zokhua peng caah hlan lio zongah Zokhua peng nih an tuah an ṭuan tawnmi ahcun Changfen Gospel Team timi te hi a um. Australia ram zongah Zokhua peng Khrihfabu te kan um cang i Changfen Gospel Team timi hi kan ti ah a ṭha lo si ti kha ka rak tuak tawnmi a si. Atu zongah mah khakha kan tuah khomi a si tiah ka ruah. Hika hin Pakung le a chungkhar nih hla an sak tete kha le kan fa le kan nau hna nih i Pakung nih a phuahmi vaya mission rian kan ṭuanmi cu kan sui luchin dah a si te lai tiah mission hla an sakmi tete kha mah kha i a sami kan fa kan nau tete kha kan va zoh hna tikah ziah Changfen Gospel Team ti zau in khual kan tlawn kho lo zongah Melbourne chung hi tlawng tlawng duahmah hna u law mah cucu tiah mi nih an kan hmuhnak zongah ah Zokhua peng Pathian thluachuah an co tiah an rak chimmi hmanh khi a ṭha tuk hnga lo maw ti kha ka tuak tawnmi si. Hi makha zong kha kan fale mino hna rak ruat ṭham te hoi u. Makhat zong kha van ser awk ah a ṭha ko tiin ka ruahmi a si. Ni nihin cu pastor upat peknak nan tuah ni kan tuah ni a si caah khan Khrihfabu damnak caah pastor te le hruaitu hna kha upat hna u sih timi in macu tlangtar cun chim ka ra zuam lai. Kan pastor te hi upat pek tlak an si ko. Upat pek an phu ko. Zeitintiah khamhnak thawngṭha a kan chimtu le thla a kan campiaktu an si. Thazaang a kan petu an si. Vanchiat kan ton caan ah an kan len i a kan hnemtu zong an si. Culawng si loin Motor kan cawk tikah, inn kan cawk tikah, sizung kai kan duh tikah, sianginn kai kan duh tikah kan herh kan pang paoh kha a kan tawlrel piaktu hi kan pastor te ṭhiamṭhiam an si. Culawng hmanh si loin nikhat ah suimilam 24 kan ngeih i suimilam 24 chung kha kan caah ready zungzal in a ummi hna an si. Kan caah lungrit in lungrit kan ti heavy mind mu an lung an lungrethei in an um caan a tampi a ummi kan pastor te an si caah kan pastor te hi upat a phu ko hna timi te kha a hmasa bik ah van hngal lu seh. Cu vialte lakah kan pastor te hi an lungre a thei tawn ti ka timi kha zeicahdah ka ti ahcun mizapi lakah khuasami minung an si ve caah dawtu tampi an ngei i daw lotu zong kha an rak um ve. Minung cu tlinphung a si lo caah a rak soiseltu le tang a thlatu le thang a chiattu zong kha an rak um ve ṭhiamṭhiam hoi. Hi kha bantuk hna zongah khan an lungthil a rit i an ngaih a chia i an lungthil rit an ngaihchiat bu te khan phuhlamnak um lo tein lehrulnak um lo tein thla tu an cam i an ri in tlirtliarmi te kha upat pek tlak an sinak a si. An lungthin kha an re a thei tawn, an lungthin a rih tawn caah khan upat pek tlak hrim an rak si ko ti zong kha khatlei kap in ruah awk a si ko lo maw tiah ka ruah. Cun an lungre a theihnak le an lungthil a rihnak hi nikhat ah suimilam 24 chung kha an hna an tun i telephone ring ti a rak rin tik zongah thawngṭha maw ka theih lai ka theih lai thawngchia dah ka theih lai ma cucu tiah an ti thlacam bu ten telephone zong kha an tlaih. Tikah kan member an zaw maw, an dam maw, an lungre a thei maw, an i lawm maw, an ngaih a chia maw, khakha an tuak zungzal. Kha caah khan ready tein an rak um tawn i kan pastor te hi upat pek tlak an rak si ko timi te zong kha von hngal u si ti kha von chim ka duh. Member caah ready tein bawmh dingah a rak ummi hna kha kan pastor te an si. Cu si caah cun kan pastor te upatnak nan pekmi hna hi cu a phu hrimhrim nan tuah awk zong a rak simi Pathian zong aa lawm hrimhrim. Hi ni nan sermi ni ah hin nanmah zong nih lungriam tein kan pastor hna an cungah bia ṭhaṭha nan chim, dawtnak nan lak sak i pangpar hna nan van kan pekmi kha kan hmuh tikah hihi cu Pathian nih a comi hrimhrim a si ko timi te kha van chim chap ka duhmi a si. Upat peknak kan ti tikah upatnak nan pek i a cotu an um bantukin upatnak a rak pemi kan rak um. Upatnak a cotu pastor te ca zongah upat tlak pastor le upat tlak Khrihfa upa hruaitu si ding kha mah kha kha von zoh a hau tiin ka ruah. Pastor te cu Pathian aiawhtu an si i Pathian nih i a can thimpiakmi hna an si. Cucaah cun tuukhal tiah kan timi hna kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih keimah cu tuukhal ṭha ka si. Keimah nih ka pa ka hngalh, ka pa zong nih a ka hngalh. Cu bantuk cun ka tuu zong ka hngalh hna, ka tuu zong nih an ka hngalh. Ka tuu nih ka aw kha an theih tikah ah kan tuukhal aw a si tiah an hngalh i an ka zulh tiah a timi Baibal kha atu ah kan rel cang hi. Cucaah cun kan pastor te cu mithmuh Pathian aiawhtu an si caah khan kan tuukhal hna an si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfa upa ti kan timi hna hi nan hnatla tein me nan thlak i nan thimmi hna an si i nan hruaitu hna an si i pastor te he tukhal rian a ṭuan ve mi dah kaw an si ti zong kha philh lo ding a si. Pastor le hruaitu hna cu midang caah rian a ṭuanpiaktu kha an si. Mi ke a ṭawltu kha an si. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin he mi nih i an ṭuan duh lomi a ṭuantu kha an si. Mah khakha philh lo ding. Pastor te zong nih Khrihfa upa zong nih mah khakha philh lo ding a si. Cucaah cun Khrihfabu ti kan ti tikah Khrihfabu hi ho nih dah a hruai? Pastor nih a hruai. Khrihfabu hi aho nih dah a rian a ṭuanpiak? Chin um bantuk i rian a ṭuanpiaktu kha an um ve. Khrihfa upa nih Khrihfabu a rian kha an ṭuanpiak. Mirang holh in cun the pastors leads the church and the deacons serve the church. Mah khakha a kal ning cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi zongah mah kha ti te khan kan hmuh. Paul nih cakuat a ṭialmi chung vialte zongah mah kha ning te khan kan hmuhmi a si. Cucaah cun fale nau hna, pastor le Khrihfa upa kan si i hruaitu kan si tikah Pathian nunzia a ngei khomi si i zuam kan hau. Pathian cu a thiang a thiangmi Pathian a si bantukin thian kan hau i Pathian cu toidor tein nang le kei khamh dingah hi vawlei a rung ṭum bantuk tein kannih zong kan member hna an rian kan ṭuanpiakmi hna caah an tangte ah dawrzau tein an rian kan ṭuanpiakmi hna awk a si i ṭha te le nunzadawh tein kan nunpiak awk hna a si. Upat tlak si ding ahcun pastor te hi le Khrihfabu hruaitu upa hna hi dingfel tein nun a hau. Dinfelnak nih upat tlak sinak le upatnak timi kha a chuahpimi a si. I dingfel te i kan nun kho lo a si si ahcun kan Khrihfabu kan hruai kho hna lai lo timi zong kha pastor te caah van chim chap ka duh i pastor te kan Bible Cathiang chungah tadih a peknak hna tete kha tam iar te kan hmuh. Nain pakhat te van char ta ka duhmi cu Paul nih a ṭialmi lamkaltu a ngan pakul a hme 28 ri khan nan rel a si ahcun pastor te le Khrihfabu hruaitu Khrihfa upa hna sinah a chimmi bia a si i nanmah lila kha i veng u law nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih aan pekmi hna tuurun kha a ṭha tein va zohkhenh hna u tiah a ti. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu tuukhal kha va si ko u tiah. Number one, mah le mah a ṭha tein i ven khawh ding kha a haumi a si. Ka zia hi, ka biachim hi, ka holhrel hi, ka cawlcangh ning hi Khrihfabu damnak a si maw? Kan i ral ven lengmang a hau timi kha a chim hmasami a si kha ti khan tuukhal rian a kan peknak cu a si i pastor te siseh Khrihfa upa siseh kan mi hna hi kan tuu an si caah an paw a ṭam sual dah ra, lam an pial sual dah ra, an zaw an fak sual dah ra, kha vialte kha ṭha tein zohkhenh ding kannih cu ṭuanvo kan ngei timi te kha van chim chap ka duh. An Paul nih a van peh rihmi cu zeidah a si tiah nanmah nanmah ra veng u law nan tuu kha ṭha tein va zohkhenh hna u a ti hnu ah khan a van chim chapmi cu ka kal hnu ah hin ṭihnung ṭih a nung taktakmi cenghngia kha an ra lai i tuurun kha an ngat lai lo hna a ti, a sehlam lai hna a ti. Mah kha kha ralrinnak a kan pekmi cu tuukhal nih Khrihfa upa nih ruah ding cu ṭihnung cenghngia hi khuika in dah an rat? Cenghngia an rat nakhnga lo kha mah khakha kan ralrin a hau. Cenghngia a ratnak bik cu Laimi Khrihfabu caah cun kan pastor zong a si lomi cun zumhnak hi a phunphun a um i hruai ning cang zong a phunphun um kaw kanmah Khrihfabu kan hruai ning he i a hruai lomi hna pawl pastor lenglei mi kan va kawhmi hna khi ṭih a nungmi cenghngia an si ṭheo tawn. Laimi Khrihfabu hi ramcang in evangelist phungchimtu hna kawh i crusade tuahter kha a rak lar ngai, a rak lar ngai. Mah khakha pastor te Khrihfa upa te nih khan innka kan ot piak hna i a ra ciammam hna i kan Khrihfabu cun he phung cu an chim ciammam i nan pastor cu a piangthar lo e, a hmur a cip ten ar cip ko khi ta maw, hallelujah zong a au kho lo khi e ti a ti na a kut cu e hma nih sama awk zei nih maw ti e a kut a thlir kho lo khi a Pathian thangṭhatnak ma ta kut a thlir kho lo mi pastor te hoi cu te pastor ka an soi ciammam hna i member a cheukhat nih mah kha kha an lung a awi i an kut zapei an ra bek hnawh hna i mah kha evangelist pawl an va tlun cangka kha Khrihfabu kha a ra cheu khek lem, a ra kuai lem, a ra si lem hna. Mah kha ti khan a si hna. Mah khakha ṭih a nungmi cenghngia an ra lai i nan tuu kha an ngat lai lo hna, an sehlam lai hna timi kha mah khaka zawn te kha si cu. Cucaah cun pastor le Khrihfa upa zong nih mah kha te kha kan ralrin awk a si. Atu ram thumnak i a ummi Laimi Khrihfabu vialte kan nunning kan zoh tikah kan nunning hi ar khat lem ngawt ko tiah ka ruah. Kan ra thleidan lo. Kan ra thleidan lo. Atu i ka chimmi te kha a tuah lomi um lo na an tuah hlawlem cio ko ma kha. Crusade kan tuah e an ti i hen an kawh hna i Bible sia zong ong theng lo, cawnnak zong ngei lo, Pathian nih i thau thuhmi zong si theng lo, ti bantuk mi kha a ra hna i he tiah an kan lampi. Lam cu chik khan cu ṭha ngai cu, lam cu ṭha ngai, lung lung a riam ak i di a riam cu. Moses nih a mi hna a rak kalpi hna lio ah khan pei Horeb tlang tangah khan nawlbia a lakmi tlang tangah khan mipi nih ziah Egypt ram cun nan kan chuahpi, ti zong um lo, rawl zong um lo, mah Hereru hi Egypt ram ah kan kir ṭham ko lai tiah an zai hnawh hna i Aaron kha an timi cu caw kan serpiak, idols milem kan serpiak, caw milem kan serpiak lo kan biak lai tiah an ti. An bia kha al kho ti lo i milem an ser ko cu. He an lam hnawh ciammam i an lam hmat ahcun sehlaw atu i night club i an lammi nak a let thong khat in a mak deuhmi lamnak kha an lam cu. Mah kha Bible ca chung hrim ar tial kha mah kha Bible ca kha va rel te fau. Va rel te fau. Atu night club to hi a lam mi cu tiar toi te zong kha an refet rih cu. Angki Prasia te zong kha a ngai rih hna cu a ko ma kha. Asinain maka Horeb tlang tang i Israel mi hna nih Pathian zeirel lo an um i Pathian phil zau i milem zuk an ser i an lampiak mi kha Russia zong um ti lo. Ruat ko. Biar chung lo zong um ti lo, ruat ko. Khati kha dok an lam cu. Lam timi cu Satan rianṭuannak a si, milem biaknak kha rak si kaw. Mah cu caah cun he tiah zapi te lam u sih tiah cun kan fahniang zong kan philh kan philh tak ko lo si maw ti tluk te kha si. Kan ṭam thi zong kan philh, kan tihal zong kan philh he tiah kan nor ciammam. Mah kha ti khan kanmah diriamnak tu a rak simi kha Pathian thangṭhatnak ah kan ser i tikah cun Satan a tha nuam ko. Satan pa nih mehika te pei a ṭha hi mihin ka sio lai hna tiah a kan ti. A kan sio thluahmah i Pathian ka thangṭhat e ti na lakah Satan a biami tu ah kan ra can ko cu. Mah kha ṭih a nungmi cenghngia nih an rak chuahpimi a si cu. Makhoi kha pastor upa hna nih kan ralrin awk a si timi te zong kha van chim chap ka duhmi a si. Khrihfa member hna nih kan pastor te kha upatnak pek kan thiam hna a hau. A CCP i upatnak va pek khi kan duhmi a si lem lo. Kan duhmi cu Pathian ṭihzah upatnak nan ngeihmi lungthin le mithmai te he i nan kan biak nan kan chawt i nan kan kopmi te kha mah kha kha a sunglawi bik cemmi a si. Nan inn kawm i a ummi pangpar dawh tete kha nan va khiah i kan pastor mah hi te hi upatnak pek can ah can pekmi si nan timi te nan lungthin tak te nan rak mi a sunglawi tuk a bantuk tete kha kan ti duhmi cu a simi a si. Cule ka ti tawn postcard te ah khan ca te an ṭial, an min te an thut i an kan pek. Mah kha kha a sunglawi tuk. Kan thih hnu zongah mah kha kha archives an ti piah ṭei ah chiah ahcun mei nih a kak hlan lo chung, thlichia nih a choih hlan lo chung mah kha a hmun ko lai. Atu ah mino nih plek mu khi khi plek te khi an ṭialmi te khi an kan pek nin an relmi te kha mu mah kha kha zungzal in zungzal tiang a hmun ko lai. Minung cu kan thi ko lai sihmanhsehlaw kan thih hnu ah u kha bantuk tete kha bantuk tete kha a sunglawi. Tangka nan kan pek kan ra lo. Tangka cu kanmah i si lo, nanmah i zong si lo, mi zapi i. Tangka na kut cungah a phan i thil na cawknak i mi kut cungah a phan. Mah tikah a va khin a va a va kal lianmar i a hnu tlingah namah sinah a phan ṭhan. Mah kha si ko. Mah kha si ko tangka mu. Sihmanhsehlaw tangka zong hman thiam ahcun a sunglawi tukmi laksawng pakhat a si ti zong kha hngalh ṭhiamṭhiam hau vemi a si. A hmunmi cu kha bantuk i cate ṭialmi le nan lungthin tak tein nan i lawmhnak kha a hmunmi a si. Mithmai panh tein pastor na cungah kan i lawm. Thlarau nunnak bia na kan chip, thla na kan campiak, tha na kan pek caah kan ri lop ti nan lungthin tak tein nan mithmai in nan mit in a hong langmi kha lawmhnak kha kan thih ni tiang mah kha a tlau ti lo mah kha kha ka mitthlam ah na cuang e kan timi khi kan lung chungah a rak um peng ca a si. Nan kan dawtnak kan lung chungah a um peng i kan mitthlam ah a cuang zungzalmi cu makha kha a si. Makhawi dawtnak khan nan pastor te kha daw hna u. Mah kha kha a biapi ngaingaimi a si. Pastor te kan lak hna tikah hin Chin Khrihfabu nih nihin ni tiangah piahtana kan tonmi pakhat a ummi cu pastor te laknak kong ah hin a si. Pastor te hi caan kan khiahpiak hna i ṭam kan khiahpiak hna i kum khat ca lawng kan ti kum khat ca lawng kan lak hna. A cheu nih kum hnih ca lawng an ti kum hnih ca lawng kum thum ca lawng an ti makha ṭam khiahpiak in an lak hna. A phung si lo mah kha. Kannih cu kan phunghram ah khan zeidah kan ṭi kha kan phunghram ah khan ṭam kum mah zat tiang ca lawng a si lai ti um lo bak. Sihmanhsehlaw minung an si ve caah kum hnih ah maw kum thum ah maw ad hoc committee te ser zau in kan pastor hi zeitindah rianṭuan ning a si ti zohpiak le thapek a herh ahcun thapek cun cawnpiak a hau ahcun le cawnpiak zong mah kha vialte tuah khawhnak ding caah kum hnih ah maw kum thum ah maw a zohtu committee nih khan kan pastor te kha leng zau in zoh siseh law na harnak zeidah um na fawinak zeidah um na ngaihchiatnak zeidah um na ranawpnak tah zeidah um cun na chambaunak zeidah a um ma khoi kha hngalhlo lem dingah kan pastor te kha kum thum ah voikhat cu a rianṭuannak kong ah khan va len i bia va ruah. Mah kha lawnglawng kha kan phunghram chungah kan telmi a si. Kum thum ca lawngah kan lak lai i kum thum a pitin cun kan zoh lai i kan duh ti lo ahcun micang zong kan lak te ko lai ti bantuk pungsan kha pastor lak a si lo. Pastor cu ṭam khiah piak phung si lo. Pathian zong a thinhung lai mah ah khan. Bible ca ṭha tein a cawngmi an si, pumpeknak a ngeimi an si, Khrihfabu he lehthah tlak in nunnak pek tiangin rianṭuan a ra timmi an si caah pastor kan lak tikah khan kum khat ca kum hnih ca ti kha a dan a si lo i pastor cu kan lak hna ahcun nu le va le kan ra thah kan ra ṭhit um bantuk te khin kan nun chung ca pastor cu lak phung a si te zong kha kan nih Zokhua peng cu hngal u sih. I Zokhua peng kum hnih kan tling i nizan ti ni ah khan phunghram te kan suaimi te kha um ko i makha phunghram zong kha atu tlawmpal ah council kan ṭhut tikah kan ceih lai i a herhnak ah zawn te ah mi hika te cu chap a herh hrimhrim ko kan timi te a chap zong kan chap lai mi hi cu a herh theng lo timi a zuh zong kan zuh lai kan phunghram hi a tling kan tinak a si lo a ṭha kan tinak zong a si lo asinain mah hihi cu kanmah he ar tlak bik cemmi le kan ra hruainak ca a ṭha bik a si lai ti kan rak suaimi a si caah khan council Zeitik nih kan rak ton lai hmai thla maw kan rak ton lai i kan rak ton tikah khan mah khakha phunghram cauk te kha tha tein cauk tein ṭial i chuah kho kan i zuam lai i phunghram a ka halmi hi Khrihfabu um le hna tu ah hin telephone in ka set in nan phunghram te cu rak kan hmuhsak ve ko rak kan pe ve ko law a kan timi a um hna i ma cu zong cu ruat u law makha laksawng ah nan pek lai hna i a ṭha bik kan si tinak kha a si lo. Sinain Khrihfabu kan si caah Khrih nih a derhmi bu kan si i Khrih kha kan lu bik a si ti kha kannih cu a chung hrim ah kan ṭe chih mah kha. Khrihfabu dangdang a ṭialmi an um ma cu ka thei lo, an um rua lo, ka hmuh bal lo mah kha. A lu bik cu Khrih a si ti a ṭial bak in kan ṭial. Cucaah cun hruaitu paohpaoh nih hi Khrihfabu nan hruai tikah kan lu cu Khrih a si ti kha hngal peng hna seh ti duhnak a si. Member dihlak zong nih kan Khrihfabu chungah a kan hruaitu bik cu Khrih a si ti kha hngal peng hna seh ti kan duh caah Khrihfabu ah lu bik cu Khrih a si ti kha kan ṭial. Mah cu nu cun nawl a sang bik a ngeimi cu bupi an si ti kha kan ṭial. Mah cu hnu cun pastor te an si. Mah cu hnu cun pastor te kha a bawmtu ah deacons, board of deacons an si ti kan ṭial. Mah cu hnu ah cun church council tiah khan kan ṭial i church council cu Siman Kheng Khuai i a tlaitu ah khan kan chiah hna. Khati te khan kan kal ding cu a si caah khan makha zong kha Khrihfabu hruainak ah khan ka phaknak ah ka chim hnih kha zong um i a theimi zong nih mah kha ka zawn te ah khan bia zong an ka hal i mah kha kha na copy nan kan pek ve lai ti an ti makha ning te khan atu i kan suaimi cu si a tling kan tinak cu a si rih lo mu sihmanhsehlaw Makha ning te kan kal siah cun Khrih zong a ra lawm ko lai timi te kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu pi kan si i Khrihfabu kan ra hruai tikah hin pastor nih pastor a si ning te khan a nunzia zongah Khrih a nunzia te kha nunpi khawh le bawmtu tuukhal dang Khrihfa upa hna zong nih Timote kuatkhatnak a ngan pathum a hme pakhat pasarih chung i nunzia a ṭialmi te kha kan nunpi awk a si. Mah chungah cun zeidah um kan ti si ahcun Pathian ṭihzahmi si lai, zu a dingmi a si lai lo, cule a chungkhar ṭha tein a zohkhenh khomi a si lai ti bantuk kha a rak ṭial hlawm le kha ning te khan kan Khrihfabu zong kha kan zohkhenh a si. Cun atu bantuk te hin pakhat le pakhat upatnak ra pe zau in rem rem hniahmah tein a kal khomi kan si lai i kan Khrihfabu zong hi a dam ko lai timi te kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun u le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat rem hniahmah tein khua sa u, tiah Paul nih i a kan timi kha kanmah ca zongah a si ve. Aw cun Hebru cakuat chungah ummi cu an hruaitu hna kha an nawl ngai hna u law an tangah i dor u tiah a kan fial. Zeicahtiah nanmah kong a chim te lai ding an si i thlarau nunnak a kilvengtu an si. Cucaah nan ca i ṭhathnemnak a ngeimi an si nakhnga le nan caah lunglawm tein aan hruai khotu hna an si nakhnga lunglawm tein an rian tu kha ṭuanter ko hna u tiah Hebru cakuat ah kan hmuhmi a si. Pastor te hi nan ca kan caah Pathian hmaiah the last judgment an ti a hnu bik biaceih caan a phak tikah nan konglam a can chimpiak a can chimpiak hngami hna lawyer Chini an si. Caah cun an pastor te kha ṭha tein upat khawh zuam hna u. Te kha le pastor te zong nih upat tlak tein dingfel tein um i zuam u timi te kha nihin ah kan theihmi biathiang siseh law kannih Zokhua peng zong hi cuti te cun pakhat le pakhat ra upat u selaw pakhat le pakhat ra daw ra rem u selaw mi zohchun tlak tein a nung khomi le Pathian lung a tongmi si kha ra zuam ko u si ti te kha ni thaizing ah thawngṭha von chim ka duhmi a si. Hi thawngṭha hi ṭhathnemnak um ahcun nan nunnak ah Pathian nih thluachuah pe ko seh.